Ilitum abang ke tangka maha ser rup pen akethenei ke gyan henlo, knowledge henlo itum. Lasi labangso gyan abang ke ilitum chethap pon pame nangji lake. Lapen itip le chethap thotlo pulo tangte nangli ba ilitum thithe tik ke di ho, iphu le nangplak dak seta majok amni ta nangchonghumelo lake. Lapu-an ajakong do itum along. Lasi non damphilo na, non ilitum kachinine abang ke aron sonni do, thihek pensi neli nangpachinipo. Aron sonni do. Isi aron abang ke lahenlo, Bharat chari aron lapulo, Indian a-Constitution. Laso arlo si Sixth Schedule ta dolo. Labangso a-Sixth Schedule ke inglong aso aphan anchot. Dei, ning chibinoi, labangso a-Sixth Schedule ke inglong aso aphan anat. Inglong aso aphan ta state phli aphan anat. Jo, North East along ta Mizoram, Tripura, Meghalaya, lapen Assam ke Karbi Anglong, NC Hills, lapen non Bodoland. Phli a-state aphan chot. Lasi non ilitum kachini nangji abang ke Constitution. Athema pini ladak Sixth Schedule awareness ke di. Cherok tok amei apotsi ilitum Sixth Schedule alam ke neli kachini ateng pote asapso abang ke nanglitum ning arlo mate jamborong edo pulo tangte kagos achet do pote bor pon chom nai ma pu. Mo hem hem aphan di. Lasi meeting kedun pulote thang athek puthide pote lata chokchedetji. Itum lasi pini ke Sixth Schedule awareness, lasi Sixth Schedule kopilo, jo labang non itum kachinine. Lapen Songbidhan kopilo, Constitution kopilo, hala henlo itum kachinine. Ongdung a-leaders atum ke ilitum asar J I Kathar kaita ningje bareti. Songbidhan pu a-meaning chininedet. Labangso chininedet pen apot ongdung kaprek kaprek asongja atum ke dak Sixth Schedule along ke lake, inglong aso mate inglong aso anchot nangji vote kejok long pu konatsi ketoklo ave ke atum ta do. Lapen Sixth Schedule ke inglong aso aphan chot pu konatlo ketok. Lason karju atum ta do. Seta porhi plir nai. Kalima kalang di, porhi plir plir atum chinine. Lapen Sixth Schedule jongsi langji pulo tangte hala Bharat chari detpi aron hala ta lang nai, pura prap nai. Indian Constitution lang chot amat hala Sixth Schedule alo thui abang purthu thedet pulo tangte chinine. Lasi Bharat chari aron alo ke apolo lapen Sixth Schedule aron ke aso pulo. Apo pen aso pusi neke pangbar dam dam thihek pen ke. Lasi ilitum kachini nangji abang ke, ante Sixth Schedule ke kopilo, aron, ante aron ke kopilo pusi rat atum chinine mati di. Aron ke kopilo. Constitution is a legal framework for building a country and nation pusi itum areng along alam pen. Lake Indian Constitution ke detpi India adetpi aphan kimdetlo lapen Sixth Schedule aron abang ke Karbi Anglong lapen NC Hills aphan kimdetlo. Pini langnon isi short pen nangtum aphan nangthan ke langnon. Pini labangso pandal ke komat a-party aphanlo nanglitum kekim kerang ke nangthan tha. Komat a-party aphanlo kekim kerang ke? Komat atum, komat a-party atum aphanlo pini laso pandal kekim ke? Ha? APHLC kalima kalang? Lahenlo jo kachini dam nai abang ke. Lason thotsi det kekim aron ta Sixth Schedule pulo tangte inglong aso atum aphansi kekim pilo. Bongali aphan kekimpi kalilo kedi la. BJP aphan ta kalilo kedi. Lahenlo jo kachini nai abang. Det kekim aron pulo tangte lahenlo. Sixth Schedule along pulo, angdengpi ingkoi along pulo, lake tribal, Karbi chot kali. Labangso a-district, a-jila longle aphrang pen kedotang a-inglong akhei atum aphan ke varsai doponlo, batpi ponlo Sixth Schedule ateng pen. Inglong aso aphan chot anta dei, ning chipinon. Kaprek keche atum aphan abang ke dak varsai pipon pelo. Setame laso aron kachinine pen ajok non abang ke kopilo kacheplang thu ke, mohet jong itum asongja ta itum nangthan ponlo kedi. Vote kejok ajakong ta itum pidetlo, Bihari, Bengali, Nepali atum aphan, kaprek kaprek Miya atum ta nangthurdun ponlo ningkan pho abang aphi ke. Dei, lasi Bengali, kaprek kaprek akhei atum, Assamese atum aphan ta labangso aron kachinine pen ajok varsai pidetlo. Longle apatta ta pi-etlo. Kebe keche atum aphan ta. Dei, voter list along ta amen thap pon arelo. Anke kopilo, angdeng pehini, angdengso throk along labangso Sixth Schedule. Bharat chari aron alo ingdeng throk along ilitum aphan jakong nangkepi. Labangso ajakong chiharjak pon thekthedet apotlo. Lasi hadak angdeng pehini, angdengso throk along kipu ke lahenlo, nangtum komat abangphusi vote jokji ma, council pen nangtum EM, MAC atum, CEM atum chingvai theknon. Anke labangso ajakong itum kangsir nangji mate ke-en dam nangji abangke angdeng pi-ingkoi. Tribal havar pu-etlo ke dei. Karbi Anglong kopolan ma kethe Karbi lapen kaprek kaprek inglong aso atum ahavar pusi Sixth Schedule aron alo pen itum aphan nangpangdak pidet. Kechokche ke itum asong ajat atum chininedet apot.